Дишегьлийриз сурарал фидай ихтияр авани лагьана суал хабар кьазва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лугьузва: За квез идалай вилик сурарал фидай ихтияр гайи тушир, гила куьн сурарал алад. Ва Аиша, Аллагь вичелай рази хьайида, лугьузва: За хабар кьурла, сурал фейила чна вуч лугьуда, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди салам гудай ва дуьа ийидай къайда чирна. Са сеферда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сурун патавай фидамаз, сурун кьилихъ са дишегьли кӀевиз гьарагъиз шехьзавай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лагьана: Ваз Аллагьдикай кичӀе хьухь ва вуна сабур ая. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди адаз лагьанач ваз инал къведай ихтияр авач лагьана. Анжах лагьана кӀевиз гьарагъиз шехьдай ихтияр авачирди ва сабур авуна кӀанзавайди. Ва Аиша رضي الله عنها са сеферда вичин стха Абдуррагьман бин Абу Бакр رضي الله عنهما гьада сурал фейи вахтунда адавай хабар кьуна: Бес Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди негьи авуначирни сурарал атун? Ада лагьана: Эхь, авуна тир, ахпа ада ихтияр гана. ГьакӀ хьайила алимри лугьузва: Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди ихтияр гайи вахтунда тек са итимриз ваъ, дишегьлийризни ихтияр гана, анжах са бязи себебар аваз, гьабурни язва фитне тахьун ва фад-фад тефин. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лагьана гьадис: лянет хьурай а дишегьлийриз сурарал физвай, яни фитнедиз мумкинвал аватӀа ва я абур фад-фад физватӀа, гьа вахтунда я. Аллагь куьмек хьурай, Аллагьу Таалади чи кьейибуруз регьмет авурай. Амин.